Pernahkah Anda membayangkan bahwa satu bumbu dapur kecil yang sering digunakan dalam masakan ternyata menyimpan segudang manfaat kesehatan yang luar biasa? Cengkeh, yang selama ini kita kenal sebagai rempah untuk masakan atau campuran minuman hangat, ternyata memiliki kandungan senyawa aktif yang sangat kuat untuk membantu menjaga kesehatan tubuh, bahkan membantu mengatasi berbagai masalah kesehatan secara alami. Banyak penelitian modern juga mulai membuktikan bahwa rempah kecil ini memiliki sifat antioksidan, antibakteri, hingga antiinflamasi yang sangat bermanfaat bagi tubuh. Lalu, sebenarnya apa saja manfaat cengkeh bagi kesehatan? Bagaimana cara mengolahnya agar khasiatnya maksimal? Dan siapa saja yang perlu berhati-hati saat mengonsumsinya? Mari kita bahas secara lengkap dalam video ini. Cengkeh merupakan bunga kering dari tanaman Syzygium aromaticum yang berasal dari Indonesia, khususnya Maluku. Sejak ratusan tahun lalu, cengkeh sudah digunakan sebagai tanaman obat tradisional dalam berbagai pengobatan herbal. Aroma khasnya berasal dari kandungan minyak atsiri yang sangat tinggi, dan dari situlah sebagian besar manfaat kesehatannya berasal. Jika kita melihat dari sisi kandungan nutrisinya, cengkeh memiliki berbagai senyawa aktif yang sangat bermanfaat bagi tubuh. Beberapa kandungan utama dalam cengkeh antara lain adalah eugenol, flavonoid, tanin, saponin, asam galat, serta berbagai senyawa fenolik yang memiliki aktivitas antioksidan tinggi. Selain itu, cengkeh juga mengandung vitamin C, vitamin K, kalsium, magnesium, zat besi, mangan, dan serat dalam jumlah kecil, namun tetap bermanfaat bagi kesehatan tubuh. Senyawa yang paling dominan dalam cengkeh adalah eugenol. Eugenol merupakan senyawa aktif yang memiliki sifat antibakteri, antiinflamasi, analgesik atau peredah nyeri, serta antioksidan yang sangat kuat. Banyak penelitian ilmiah yang menunjukkan bahwa eugenol mampu membantu melindungi tubuh dari kerusakan sel akibat radikal bebas serta membantu mengurangi peradangan dalam tubuh. Sekarang kita akan membahas satu persatu mengenai berbagai manfaat cengkeh untuk kesehatan tubuh. Manfaat pertama adalah membantu meredakan sakit gigi secara alami. Cengkeh sudah sangat terkenal sebagai obat tradisional untuk mengatasi sakit gigi. Hal ini disebabkan oleh kandungan eugenol yang memiliki sifat analgesik atau pereda nyeri serta sifat antibakteri yang mampu membantu melawan bakteri penyebab infeksi pada gigi dan gusi. Penelitian yang dipublikasikan dalam Journal of Dentistry menunjukkan bahwa eugenol memiliki efek anestesi alami yang dapat membantu mengurangi rasa sakit pada gigi. Manfaat kedua adalah membantu meningkatkan sistem imun tubuh. Kandungan antioksidan yang tinggi dalam cengkeh dapat membantu tubuh melawan radikal bebas serta meningkatkan daya tahan tubuh terhadap infeksi. Antioksidan seperti flavonoid dan senyawa fenolik membantu melindungi sel-sel tubuh dari kerusakan oksidatif. Konsumsi cengkeh secara rutin dalam jumlah wajar dapat membantu tubuh lebih kuat menghadapi serangan virus dan bakteri. Manfaat ketiga adalah membantu menjaga kesehatan pencernaan. Cengkeh memiliki sifat karminatif yang dapat membantu mengurangi gas berlebih dalam perut, mengurangi kembung, serta membantu melancarkan proses pencernaan. Senyawa eugenol juga dapat membantu merangsang produksi enzim pencernaan, sehingga makanan dapat dicerna lebih baik oleh tubuh. Manfaat keempat adalah membantu mengontrol kadar gula darah. Beberapa penelitian menunjukkan bahwa senyawa dalam cengkeh dapat membantu meningkatkan sensitivitas insulin dan membantu mengatur metabolisme glukosa dalam tubuh. Penelitian yang dipublikasikan dalam Journal of Medicinal Food menyebutkan bahwa ekstrak cengkeh dapat membantu memperbaiki fungsi insulin sehingga berpotensi membantu penderita diabetes dalam mengontrol kadar gula darah. Manfaat kelima adalah membantu menjaga kesehatan hati. Antioksidan yang tinggi dalam cengkeh membantu melindungi sel-sel hati dari kerusakan akibat radikal bebas dan racun. Eugenol juga diketahui memiliki efek hepatoprotektif, yaitu membantu melindungi fungsi hati. Dalam beberapa penelitian pada hewan, eugenol terbukti mampu membantu mengurangi stres oksidatif pada organ hati.
Manfaat keenam adalah membantu meredakan peradangan dalam tubuh. Cengkeh memiliki sifat antiinflamasi yang cukup kuat. Senyawa eugenol dapat membantu menghambat produksi senyawa penyebab peradangan dalam tubuh. Oleh karena itu, cengkeh sering digunakan dalam pengobatan herbal untuk membantu meredakan nyeri sendi, nyeri otot, dan berbagai kondisi peradangan lainnya. Manfaat ketujuh adalah membantu menjaga kesehatan jantung. Antioksidan dalam cengkeh membantu mengurangi stres oksidatif yang dapat merusak pembuluh darah. Selain itu, kandungan eugenol juga dapat membantu meningkatkan sirkulasi darah serta membantu menurunkan risiko penumpukan kolesterol jahat dalam pembuluh darah. Manfaat kedelapan adalah membantu menjaga kesehatan mulut dan gusi. Sifat antibakteri dalam cengkeh sangat efektif melawan berbagai bakteri, penyebab masalah mulut seperti bau mulut, radang gusi, dan plak gigi. Oleh karena itu, ekstrak cengkeh sering digunakan sebagai bahan dalam produk obat kumur dan pasta gigi herbal. Manfaat kesembilan adalah membantu meredakan batuk dan masalah pernapasan. Dalam pengobatan tradisional, cengkeh sering digunakan sebagai bahan ramuan herbal untuk membantu meredakan batuk, pilek, serta melegakan saluran pernapasan. Senyawa eugenol dan minyak atsiri dalam cengkeh memiliki efek ekspektoran yang membantu mengencerkan lendir di saluran pernapasan. Manfaat ke-10 adalah membantu menjaga kesehatan tulang. Cengkeh mengandung mineral seperti mangan yang berperan penting dalam pembentukan tulang, serta menjaga kepadatan tulang. Mineral ini membantu tubuh dalam proses pembentukan jaringan tulang yang sehat. Setelah mengetahui berbagai manfaatnya, sekarang kita akan membahas bagaimana cara mengonsumsi dan mengolah cengkeh agar manfaatnya dapat dirasakan secara maksimal. Cara paling sederhana adalah dengan membuat air rebusan cengkeh. Caranya cukup mudah, yaitu dengan menyiapkan sekitar 3 hingga 5 butir cengkeh kering, kemudian rebus dalam 2 gelas air selama sekitar 10 hingga 15 menit hingga air tersisa 1 gelas. Setelah itu, saring airnya dan bisa diminum selagi hangat. Jika ingin menambah rasa, Anda bisa menambahkan sedikit madu atau jahe. Cara kedua adalah dengan membuat teh herbal cengkeh. Cukup tambahkan beberapa butir cengkeh ke dalam secangkir air panas, kemudian diamkan selama sekitar 5 hingga 10 menit hingga sari cengkeh keluar. Minuman ini bisa dikonsumsi saat pagi atau malam hari. Cara ketiga adalah menggunakan bubuk cengkeh sebagai campuran minuman herbal seperti wedang jahe, susu herbal, atau campuran jamu tradisional. Oh iya, sobat sehat. Kabar baiknya sekarang, kamu sudah bisa pesan via online shop produk cengkeh kering dan bubuk, teh celup cengkeh, hingga bibit tanaman cengkeh yang bisa kamu tanam sendiri di kebun atau halaman rumah. Caranya, kamu bisa klik keranjang lihat produk, atau klik selengkapnya di bawah judul video ini, lalu check out melalui link produk yang sudah saya sematkan di deskripsi video. Oke sobat sehat, next kita lanjut bahas dosis konsumsinya ya. Untuk anak-anak usia di atas 6 tahun, konsumsi cengkeh sebaiknya tidak lebih dari 1 hingga 2 butir per hari dalam bentuk rebusan yang encer. Untuk orang dewasa, konsumsi yang aman biasanya sekitar 3 hingga 5 butir cengkeh per hari atau sekitar 1 cangkir air rebusan cengkeh. Untuk lansia, sebaiknya dikonsumsi dalam jumlah yang lebih ringan yaitu sekitar 2 hingga 3 butir cengkeh per hari agar tidak terlalu kuat bagi sistem pencernaan. Walaupun cengkeh memiliki banyak manfaat kesehatan, ada beberapa hal yang perlu diperhatikan sebelum mengonsumsinya. Bagi orang yang memiliki gangguan lambung sensitif atau gastritis, konsumsi cengkeh sebaiknya tidak berlebihan karena minyak atsiri dalam cengkeh cukup kuat dan dapat memicu iritasi lambung pada sebagian orang. Bagi penderita gangguan pembekuan darah atau yang sedang mengonsumsi obat pengencer darah, sebaiknya berkonsultasi terlebih dahulu dengan dokter sebelum mengonsumsi cengkeh secara rutin karena senyawa eugenol dapat mempengaruhi proses pembekuan darah. Ibu hamil dan ibu menyusui juga sebaiknya tidak mengonsumsi cengkeh dalam jumlah berlebihan karena efeknya yang cukup kuat pada tubuh. Selain dikonsumsi, cengkeh juga bisa ditanam sendiri di kebun atau halaman rumah.
Menanam cengkeh sebenarnya tidak terlalu sulit jika kondisi lingkungan mendukung. Tanaman cengkeh dapat tumbuh dengan baik di daerah beriklim tropis dengan suhu sekitar 22 hingga 30 derajat Celcius. Tanah yang ideal adalah tanah yang gembur, subur, serta memiliki drainase yang baik. Bibit cengkeh biasanya berasal dari biji yang diambil dari buah cengkeh yang sudah matang. Biji kemudian disemaikan terlebih dahulu hingga tumbuh menjadi bibit kecil. Setelah bibit memiliki beberapa helai daun, bibit dapat dipindahkan ke lahan atau halaman rumah. Tanaman cengkeh membutuhkan sinar matahari yang cukup, namun tetap perlu kelembapan tanah yang baik. Penyiraman dapat dilakukan secara rutin namun tidak berlebihan agar akar tidak membusuk. Dengan perawatan yang baik, tanaman cengkeh dapat tumbuh menjadi pohon yang cukup besar dan bahkan dapat menghasilkan bunga cengkeh yang bisa dimanfaatkan sebagai rempah maupun obat herbal alami. Melihat berbagai manfaat yang dimiliki oleh cengkeh, tidak heran jika rempah kecil ini sudah digunakan sejak lama dalam pengobatan tradisional di berbagai negara. Kandungan senyawa aktifnya membuat cengkeh menjadi salah satu tanaman herbal yang sangat berpotensi membantu menjaga kesehatan tubuh secara alami. Namun, tetap perlu diingat bahwa penggunaan herbal sebaiknya dilakukan secara bijak dan tidak berlebihan. Jika Anda memiliki kondisi kesehatan tertentu atau sedang mengonsumsi obat dari dokter, sebaiknya konsultasikan terlebih dahulu sebelum menggunakan herbal secara rutin. Semoga informasi ini bermanfaat dan dapat menambah wawasan kita semua mengenai kekayaan tanaman herbal yang ada di sekitar kita. Jangan lupa untuk terus menjaga pola hidup sehat agar tubuh tetap kuat dan sehat setiap hari. Jika kamu ingin mengetahui lebih banyak khasiat dan manfaat dari tanaman obat herbal lainnya, silahkan klik playlist pengobatan herbal alami di channel ini. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like, share, dan subscribe channel. Health is important. See you on the next video.